Bankada Kmanek Haburas Unidade Timoroan KHUNTO lamenta tanba nonu governu konsidera vendedór sira hanesan inimigu. Liuhusi deklarasaun polítika, bankada KHUNTO ezije governu kria uluk kondisoens molok muda vendedór sira, labele trata vendedór sira hanesan inimigu. Bankada KHUNTO haree katak polítika muda vendedores ba merkadu hanesan Manleuana no Comoro ne'e governu presiza haree uluk kondisoens antes muda sira ba fatin ne'ebé vendedores ki'ik sira ne'e rekoñese katak fatin hirak ne'ebé hirak okupa daudaun ne'e la'ós fatin atu fa'an sasán. Sira hakarak muda ba merkadu hodi buka moris, maibé merkadu hirak ne'ebé agora iha Dili laran la iha kapasidade natoon atu halibur hamutuk vendedores ki'ik sira hotu ne'ebé loron ba loron la'ós tun maibé aumenta tan. Tanba situasaun ekonomia rai-laran kiak no dezempregu. Nune'e mós merkadu hirak ne'e barak maka la iha kondisoens no la preparadu atu sai merkadu. Ezemplu maka hanesan merkadu Comoro. To'o ohin loron la iha mudansa no vendedores sira kontinua hela iha fatin no la iha kondisaun. Ekipa kobertura Rádiu Televizaun Maubere.